Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, gơmơi kiăng đung biă kơ tơlơi phiăn laih dơ̆ng hmâo tơlơi hiệu lực, pơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh tơlơi mơi hmâo rup tơlơi video hăng tơlơi yit lĕ anai lĕ brơi abih bang ană ƀuôn sang thâo kơ tơlơi ñu mơjưh hĭ, ñu yap huyện, xã, ñu yua tỉnh hăng trung ương đôč. Yua anŭn hơdră anai ta ƀuh hiư̆m ƀai lĕ, lu mơnuih ană ƀuôn sang ñu lĕ, pô ñu yap mă bruă gah kơ kra cán bộ sui thun. Đa 6 thun, đa 10 thun, đa 20 thun, đa 30 thun yơh. Dŏ hơdip kơ bruă mă mơ̆ng anŭn. Čơrơ lui hĭ ñu, ƀing ñu hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi xử lý vi tình huống Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ta ƀuh lĕ gleh mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi gleh anai met wa ayŏng ƀuôn sang ah. Ñu dăng tơ ngă dăng tơ ñu yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi ñu ngă dăng tơ ñu, ta ƀuh. Lu mơta kơ tơlơi rŭng, yua dah kơ̆t bộ máy tơ ñu, tông klôm ñu thâo soh. Laih dơ̆ng kơ bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar, anai dih anai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn anai huĭ, mơi hmâo rup video anŭn brơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta thâo, ƀuh klă. Anai công an pô, anăm yơh, dăng anai ñu pô, ruă ruai đĭ. Dŏ biă hrơi dơ̆ng ñu lĕ. Kơ tơlơi lui yơh, ƀing xã, ƀing huyện, yua mơ̆ng ană kơnơ̆ng tỉnh, trung ương. Mơ̆ng anŭn dŭm hàng trăm hàng triệu người, anăm yơh công chức nhà nước, dŏ ngŏt ning tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi hơdip kơ bruă mă, hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă met wa. Đấy. Không biết mọi người có suy nghĩ thế nào về các cái dự định sắp tới. Xin chào tất cả mọi người nhá. Lâu lắm rồi mình mới quay trở lại chơi TikTok mọi người ạ. Nhân dịp thì một cái ngày mà gió mùa Đông Bắc quay trở lại miền Bắc, cũng là ngày cuối tuần mình đi làm sớm, mình có một chút tâm sự chia sẻ với mọi người, mọi người ạ. Tức là chỉ còn vài ngày nữa thôi, trên cả nước thì sẽ không còn công an cấp huyện nữa. Công an cấp huyện hmâo đa. Vài ngày làm việc cuối cùng này ở công an huyện thì thực sự là cũng rất nhiều cảm xúc mọi người ạ. Đấy, tức là mình cũng đã gắn bó đây cũng rất là lâu rồi. Từ lúc ra trường là chỉ công tác đây thôi cũng 6 năm rồi. Đấy, trải qua rất nhiều cái bài học, sự phát triển và trưởng thành rồi. Nhưng bây giờ phải rời xa nơi đây thì thực sự cũng rất là buồn một chút. Nhưng mà vì đại cuộc, vì cái mục tiêu lớn của dân tộc, anh em vẫn vui vẻ đón nhận thôi. Sáng hôm nay thì vẫn lên, anh em vẫn lên đầy đủ hết, kể cả được nghỉ, để đẩy nhanh tiến độ giải quyết các cái vụ việc, để không ảnh hưởng đến khi có quyết định cái là anh em đi luôn. Yua tơlơi anŭn yơh hmâo tơkơn quyết định kơ mơ̆ng trung ương, brơi pơtrŭn kơ ñu mơ̆ lĕ dơ̆ng prăp met prăp gram. Mơdơi yơh, mơ̆ng bruă ngă, mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện. Lĕ cấp trung ương đi kơnơ̆ng mơ̆ng cấp tỉnh, kơ tơlơi djăp anih, tơlơi djăp trŭn, tơlơi phiăn, ƀu hmâo mă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh tơdah, mơ̆ng tỉnh tơdah. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng ñu yua xã, huyện, ñu mơdơi yơh, kơnơ̆ng yua mă tỉnh hăng trung ương. Anŭn hơdră tơlơi trŭn anai hiư̆m ƀai ta ƀuh, laih dơ̆ng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp lu lu mơnuih. Kơ tơlơi ñu sơrŭng dăng tơ ñu met wa. Anai ƀuh yơh, yua tơlơi mơdah anai sơkai ruă ruai anai lĕ trang Facebook ñu anai Thông Trần. Trang Facebook ñu. Sơkai Yuan anai, kah anih miền Bắc. Anŭn ta ih ƀuh tŭng ta tơlơi pơhiăp ñu hmâo mơ̆ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi rơngot. Ñu lĕ ñu djă bruă mơ̆ng anai cán bộ sui laih hmâo 6 thun. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ ƀu thâo ôh. Ñu lĕ samơ̆ phải chấp nhận ñu lĕ. Khŏm dŏ ơm bit yua kơ bruă lŏn čar ƀuôn sang. Đi čar ñu lĕ. Samơ̆ ih ƀuh tơlơi ñu pơhiăp, yua kơ ƀuôn sang tŏ ƀơ̆n ñu lĕ samơ̆ mơ̆ng pran jua ñu lĕ ñu ơ mơ̆, ñu ƀu ơ. Yua tơlơi hil yơh, ñu ƀu thâo nao ngă kơ ñu yua kơ mơnuih, ñu yua anăp mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu. Tơdah ñu hmâo tơlơi dưi tăm hiư̆m pă, ñu blah djai tăm yơh ông Tô Lâm, ñu trŭn hơdră, ƀu djơ̆ ôh. Rơmă hĭ, prăk blan rơmă hĭ, trơm kơnang kơ hiư̆m pơdơi hơdip lĕ. Yua anŭn met wa. Anŭn grăp mơnit mông mơi kơsem lăng hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ta ƀuh ƀu hmâo kơjăp ƀơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn yơh ta kơsem lăng lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơlơi rŭng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai, tơm công chức nhà nước, huyện, cấp tỉnh, ñu hmâo prăp met ur krao. Anŭn tơlơi ur krao hiư̆m pă, kiăng brơi bồi thường thiệt hại kơ mơnuih pô djă bruă. Pơ tơdah ñu lui hĭ abih bang ƀing xã mơ̆ng huyện tỉnh, pơ ƀing dŏ mă bruă anai kơ̆t ñu dưm, bruă kơ̆t ñu dưm tơ. Ñu mơ̆ wai vườn plih ƀing. Ƀu hmâo. Anŭn anai hơ̆k tơl ông Tô Lâm anai ngă bruă anai lĕ ñu kah ƀu thâo phương tiện kơ tơlơi hơdip mơnuih. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀai, ñu xử lý tình huống. Anŭn ƀă. Ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai, Yuan anai lĕ ñu hơdip mơ̆ng tơlơi bruă mă đôč yơh hăng tơlơi ngă kơnuk kơna, laih công an, bộ đội, cơ động, an ninh. Ñu mơak anai yơh. Ñu ƀu djơ̆ thâo ană ƀôn sang ta mơ̆ng lĕ ƀôn sang ta čŏk mă. Ñu rah pơdai yơh, pla ƀĭ blang, pla djăp rơm kơ anai ta, pla săp ƀing Yuan ñu mơ̆ thâo pla tơ anŭn. Kơ Yuan anai tơlơi sĭ mơnia ñu sang ñu tŭ juăt hmâo laih. Laih anai. Laih dơ̆ng ñu lui hĭ bruă anŭn dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh hiư̆m pă. Kơ̆t ñu kiăng ngă tŏ. Ƀuh ñu prăp met ĕp jơlan kơ tơlơi rŭng anai kơ. Tơ anŭn ƀă. Mơ̆ng tơlơi rŭng hiư̆m, rŭng kiăng pơtlưh hĭ ông Tô Lâm. Yua ông Tô Lâm anai yơh ñu kiăng tơm tiap hơdră anai lĕ ñu kiăng thay đổi thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀuh yơh. Kiăng lui hĭ thể chế Đảng anai, Cộng sản Việt Nam kiăng mă đảng, đổi đa đảng đa nguyên. Tui ta ƀuh đổi đa đảng đa nguyên ñu hơdră anai ñu trŏ mơ̆ng tơm hrơi dŏ tui sơkai lĕ anŭn, tŭ ƀiă hrơi dŏ. Hmâo tơlơi phiăn mơ̆ng glông trŭn ñu pơtlưh pơdơi yơh. Mơ̆ng ñu pơtlưh đảng hiư̆m pă. Mơ̆ng ñu pơdơi hiư̆m pă ñu nao plih thay đổi thể chế kơ đảng. Mơ̆ng ñu plih hiư̆m pă, ñu plih mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh mơ̆ng lu mơnuih trong nội bộ. Yua kơ ñu đề ra luật anai lĕ ñu ƀu hmâo thông qua xã, huyện, tỉnh, trung ương, tỉnh ôh. Ñu tự quyết, Bộ trưởng Công an ñu tự quyết tơ ñu pô. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu lŭp ta tơlơi rŭng, tơlơi rŭng ta. Anŭn ta mĭn mơ̆n tơdah ta hăng ñu lĕ hiư̆m pă ta mĭn. Mơnuih ta ƀuh laih, kơ tơlơi thâo yơh tơlơi phiăn, tơdah hlâo ñu kiăng thông qua, kiăng pơdah bruă, kơ tơlơi phiăn, ñu khŏm pơdah abih bang mơnuih brơi thâo. Anai hiư̆m pă ñu tự quyết ƀu kiăng mơnuih ƀing trong nội bộ, ngành ñu giám sát ôh či. Ñu tự quyết mơ̆ dua čô ƀôdah klâo čô tơ anŭn. Kiăng tơ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ yua thiệt hại ƀing anai mơnuih lu yơh thâo hmâo prăk ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng kra dram kơnăm ƀu djơ̆ ôh prăk anŭn abih, čem kơ ƀing mơnuih mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện anai. Anai yơh. Anŭn, tuh prăk hăng nghìn tỷ anŭn yơh, tuh prăk mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, dua huyện, anai xã. Đah boh plơi, pă. Boh huyện, tơm boh xã. Anai yơh. Yua anŭn tơm boh xã tơm ƀơi, tơm ƀơi ñu či prăk. Anŭn yơh Tô Lâm ñu glưh hĭ abih bang mă kơ anŭn mă tỉnh hăng trung ương yơh. Anŭn mă tỉnh trung ương yơh mă tơm mơ̆n păn rơpâo kơ mơnuih pơmŭt anŭn mă bruă pơ tỉnh dih. Hmâo mơ̆, hmâo. Tơlơi anai ta ƀuh ñu rŭng. Anŭn kâo abih bang met wa ih ană ƀôn sang, brơi ih sem lăng kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi Jrai New Free pơdah tơlơi rŭng kơ Yuan krăp rơmô. Mơ̆ng anai mơčih anai mơguah anai, bơni ta ƀă anai ta ƀă plơi, hŏk ăk kơ tơlơi prăp met ta lăng kơ bruă Yuan.